Карарчу хено кегийрхошна боккха аьтто ло цхьана заманчохь хилла боцуш болу. Башхалла яц, хӀун агӀо кегийчу наха лаьцнехь а, долийна хӀума дикачу Ӏалашонца дерзо аьтто бу церан лаам хилчхьана. Тахана сан программехь дукха турпалхой бу, ша верг шен шовкъе йолу агӀо а лаьцна къахьоьгуш волу, хийра Ӏилманча я ахархо а, я кхоллараллин белхало а. Шаьш бечу балхашца баккхий бер а дуьсуш, шайна беана а ца Ӏаш, юкъараллина а цхьана пайда лоьхуш бохку. Дайнарг юха дендан гӀерташ дохкучу вайна и тайпа кегийрхой а йоккха ворхӀ тораш ю. ХӀорамма а шен-шен некъ схьалаьцча, кхидӀа уьш нисбан хала хир дац. Я син тӀеӀаткъам бен вочу хӀуманашка уьш Ӏехалур бац. Уггар хьалха суна шуна дӀавовзийта луург турпалхо Хасханов Руслан ву. Дукха жимачохь дуьйна нохчийн мотт талларехь, хӀинца истори талларехь язбина дукха Ӏилман белхаш бу цуьнан. Цхьана заманчу баьхначу нехан дахар довза лааро а, цара бийцийна мотт, лелийна хӀуманаш хаа лааро а доккха догӀа досту йовзаза йисинчу къайленна. Ткъа оцу догӀанийн да хила луучех ву Руслан. Бакъдерг довзар, бакъдолчунна тӀаьхьакхиар, иза яза а дина вай истори жайна охьадиллина езаш хилар. Школехь волчунна, институтехь ваьллачунна хьаэца, езаш кхетам тӀаьхьа тӀекхуьур волуш. Специальный цхьа терминологи, шатайпана терминологи йоцуша, и дӀадешча кхета, научно-популярный олу цунах. Цу тӀе дерзо лаьара суна, но ас беш болу белхаш Ӏилмана тӀедоьзна, Ӏилмо ма боху болх бу ас беш берг. Цундела со дуьххьара аспирантуре гӀоьттара, со институт яьккхина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха нохчийн меттан кхечу меттанаш санна юкъаметтигаш хилар. Оцу меттанахь, вай нохчийн маттахь кхечу къоман меттанашкара дешнаш хилара, хьалхалера заманахь вай къаьмнаш юкъахь уьйраш хилар гойту. И дара коьртаниг сан Ӏалашо. Оцунна тӀехь доьзна дуккха научный методикаш ю. Ас иштта шайн къам хьалха ширачу заманахь кхечу къаьмнаш юкъара уьйраш хилла аьлла талламаш бу бина. И методологи хьа а лаьцна, юьхьера а лаьцна, тӀаккха кхин йолу источникаш эцу хӀуманна тӀехь ледарло йолу дела, кхачам боцуш йолу дела, а мотт массо а вай словариш йолуш ю, вай буьйцуш лелаш болу мотт, и дешнаш дукха чӀогӀа тоьшалла ду. ТӀаккха вай Ӏилманхойша Дишириевс а, Алироевс а, хӀинца Ӏарби Вагапов ву этимологический словарь язъеш вай нохчийн мотт. Церан, къаьсттина иза Ӏарби Вагапов белхаш тӀехь дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна, дукха къаьмнаш санна. Ӏарбой балахь а, туркаш балахь а, иранчаш балахь а, гуьржий балахь а, уьш вай лулара къаьмнаш ду. Амма тхуна хьакаруш долу тоьшаллаш хӀинца вай юкъаметтигаш индоевропейский, Европехь Ӏаш долу къаьмнаш санна уьйраш хилар гойту, вай маттахь шорта дешнаш ду. Литература, исбаьхьалла, кхолларалла уггаре атта боцу некъ бу. 24 сохьтехь корта болх бечара сацо йиш йоцуш наггахь жигара хьалахӀуттий хуьлу. Даима а васт кхуллуш, юха цуьнца догӀу долу синош доьхуш, и тайпа атта боцу некъ хаьржинчех ву Нохчийн пачхьалкхан драматический театран актер, режиссер Умаев Рамзан. Ну, это визирь говорил. Так. Эй, оборванец, налей воды принцессе. Да, вот. Юноша, а как тебя зовут? Меня зовут Аллах его знает, как зовут. Да это и не важно. Не следует вашему высочеству общаться с голодранцами. Ваш папа будет очень недоволен. Эй, стража! Театр шен долчу декъана оьшуш ю къоман хатӀ, амал дӀайовзийта, адамна эсехь йисийта. Сцени тӀехь тахана Гамлет ву хьо, кхана милцо, вукху кӀирнахь божӀийла. Массеран а дахар девзина, и левзина чекхвала везаш волу актер. Цу адамийн амалш вайна схьа а йовзийтуш. Тахана кхара сцени тӀехь ловзон спектакль туьйра ду берашна лерина. Режиссеран постановка ницкъ ма-кхоччу, берана хин болу тӀеӀаткъам кӀеда бан гӀерташ, церан синкхетаме кхача атта хуьлу агӀо а лоьхуш къахьегна ю. Театран исторехь бераш санна дог цӀена зритель хуьлуш вац аьлла ду. Театр муха меттиг ю аьлча, театрехь айхьа къастам ца бо театре гӀур ву со аьлла. Нагахь санна хьо театран пайде хир волуш, хьо театран оьшуш валахь, театро ша чуоза оцу шен дуьнен чу эр ду хьо театр. Театр хӀара болх, некъ бина кхунах, хӀара сан болх бу, хӀара сан некъ бу аьлла билгалбоккхуш верг, театр иза гӀалат волу, хӀунда аьлча театр нагахь санна хьан цхьа дег лаам болуш, хьан дег лазам хӀара ца хилахь, кхунах, хьо кхузахь театр историяхь цхьа тӀадам хилла вовр ву. Нагахь санна хьан са а лаьтташ кхузахь, кхуза самукъа а долуш, хьо бала вогӀуш санна ца вогӀуш, хьо самукъа дан сакъера вогӀуш санна хьо вогӀуш валахь нагахь санна, тӀаккха хьан кхиамаш хир бу, хьо театран оьшуш хир ву, хьо агӀонехь вуьсур вац. Иштта меттиг ю театр. Сан дагахь хилла а дац, со театре гӀур вара аьлла, и ойла сан цкъа хилла а яц. Цхьа «Заманхо» бохуш цхьа проект яра кхузахь йина 2009 году. 10-м, да, 9-м йолаелира иза. Со кхуза цхьа случайно иштта байт ешар, иштта самукъа долуш вара жима волуш дуьйна. ТӀаккха Лермонтов Цири юкъера «Бой с барсом» олуш цхьа дакъа дара. Иза дийцира ас кху юкъахь. ТӀаккха цара цигара деша а бохуьйтур бу, иштта ду аьлла, сайн деша ваха аьтто боцу дера, сайн ницкъ ас кхара гӀо дийр ду аьлла, иштта кху юкъе варх, иштта балха а ийца, тӀаккха кхузахь деша а хӀоттий, иштта висина ву-кх со. И санна йолу проекташ суна алсам хила еза аьлла хета, нагахь санна и санна проекто шарахь кхо стаг бен ца каравахь, театран пайдехь хир волуш. Иза боккха кхиам бу. Уьш Дала мукъалахь вай руководствош еш а ю, иштта нах гулбеш а бу. ХӀокху заманан беранна а хьеха атта дац, компьютеран дуьненера и бераш схьа а дерзийна, юха цаьрга урокан тидо яйта дезар онда ницкъ оьшуш хӀума ду. И тайпа ницкъ шегахь карийначех ву Багаев Акрама. Дукха жимачохь билгалбаьккхина цо шен дахарера некъ, иза хьехархо ву. ОьрсийгӀалара номер 1 йолчу школехь нохчийн мотт, литература а хьоьхуш. Ас хӀокху ОьрсийгӀалахь номер 2 йолчу школехь деша а дешна, цигахь тхуна нохчийн мотт хьоьхуш дика кӀорге кхеташ хьехархой бара. Цара иштта и нохчийн мотт хазбина, цара и гӀиллакхаш дуьйцуш, вай къоман хазна юьйцуш, нохчийн матте безам кхолабелира сан. ТӀаккха ойла а, Ӏалашо, хӀора адама а шен хьалха лаца езаш цхьа Ӏалашо ю, хьалха хӀотто езаш. Сан Ӏалашо хилира, иштта со маца хир ву те, иштта нохчийн мотт хьоьхуш аьлла. Ӏалашо кхоллаелира сан. Цара иштта нийса некъ гайтина. Цу некъаца цара гӀо а деш, со иштта школа чекхъяьккхина, цул тӀаьхьа Нохчийн пачхьалкхан университете деша а вахара. Цигахь сайн ницкъ кхаччар барамехь университет чекхъяьккхина. Цул тӀаьхьа иштта хӀокху школе балха хӀоттар нисделира сан, сайн лаам кхочуш хили. 11-чу классехь вара со, гӀеххьа иштта цхьацца могӀанаш вовшах таса, байташ язъе волавелира-кх со могӀанаш вовшах туьйсуш. Айса деш дерг цхьа доккха хӀума а хеташ, цуьнах самукъа а дуьйлуш, ас динарг и мухха далахь а, со дӀа ца тоттуш хьехархоша, ма чӀогӀа дика ду хӀара, ма чӀогӀа хаза ду хӀара бохуш, сан дог-ойла цу матте чӀагӀйира. Иштта цо а гӀо дира суна вай матте безам мелла а сов баккха а сайн. Дала мукъалахь сайн ницкъ кхаччар барамехь кхидӀа къа а хьоьгур ду, хӀунда аьлча вай маттахь цхьа элп хьехна хаарх Ӏаморах ца тоьу и Ӏилма, хьо и дӀахьоьхуш кхечунна и пайде доккхуш вацахь, хьайна цхьанна хууш долу хӀума ахь кхечунна дӀахьехар, иза боккха толам лору-кх ас. ХӀунда аьлча цхьаъ кхиийна гӀиллакхехь, ийман чохь вайн къоман вахархо кхиор и боккха кхиам бу. Иштта къахьоьгуш шортта хьехархой а бу. ТӀаккха суна доккха баркалла ала луур дара сайн хилла нохчийн меттан хьехархошна Яхина а, тӀаккха Ӏайшатна а, иштта кху школехь болх беш ву хӀинца а сан хилла хьехархо Ӏаьрби бохуш. Цунна а доккха баркалла ала луур дара суна. Цара иштта нийсачу новкъа нисвина. Иштта кху новкъа хьавеана со. Дела реза хила царна. Масех агӀо лаца лууш, тхайн ницкъ ма-кхоччу жигара йорт эцна берш гайта лаам болуш лелий тхо. Ишттачарех Шамилханов Аюб карий. Шен Instagram-аккаунт тӀехь Нохчийчуьра хаза-хаза меттигаш сарташ дохуш, юха уьш вайн махкал арахьа бехаш болчу кхечу къоман накъосташна гойтуш, и меттигаш царна дӀайовзуьйтуш, маслаӀате нийят долуш ву хӀара. Лаьмнаш, Ӏалам иштта чӀогӀа говш езачех ву Аюб. Хетарехь, шена дисина дахар оцу говшна уллехь даккха, минот мукъа яьлча кхузахьа схьахьодий, шен накъосташца царех Ӏаба гӀерташ воллу и. ТӀамах бевдда дӀабаханчара хӀинца а Украине цӀа берзаза бу Аюбан доьзал. Цаьрга хьоьжуш ца Ӏаш сих-сиха, цӀа еха марзвелча кхунна дехьа урамера варал башха кхин гена ца хета ша вина мохк, шега сатуьйсуш Ӏуьллу шен юрт а. Говший, ма хаза лаьмнаш, вай Ӏалам чӀогӀа самукъадолу сан. Сайн сагатдеш иштта Ӏара волий, говрах хьохку ас. Ломахь хаза лела лела со. ЦӀа сайн доьзал а оьцу ас, накъостий а оьцу ас сайца. Дала вайна иштта хьаелла меттигаш. Вай сий деш, вай ларъеш, вай хастам беш Дала, вай хан бичахьана. ТӀаьххьалера кхин а баттахь со цӀа веана, цӀа Ӏаш волу, цу хенахь дуьйна цӀа Ӏаш ву со. Делахь, са ломахь ду, сан дегӀ ломахь ду. Постоянно оцу ломахо хьалаоьхуш. Сайца цхьацца накъостий буьгу ас, сайца Украинехь, кхечанхьа нах со Ӏийна меттигаш ю, цигара кест-кеста нах Инстаграм чохь язйо соьга, Делан дуьхьа, ма хаза ду шу цӀахь. Иштта хаза дуй ца гӀерта тхуна. ХӀокху цӀахь тӀом бу моьтту нахана хӀинца, хӀокху цӀахь маьрша дац моьтту вай. На самом деле, вайн гуш дерг кхин хӀума ду. Сан Инстаграм чу ваьллачунна гур ду. Вай цӀахь санна маьрша меттигаш а яц хӀокху дуьнен тӀехь тахана. Соьца хьан веана, хьуьле, хьуна гуш верг, генара, жима эхь хеташ ву. Украинера хьаша ву. Вай бусалба ваша ву, и Мухьаммад ю цуьнан цӀе. Иштта вай нохчичоь, вай нохчийн гӀиллакхаш, вай хаза дин, и девзина, иштта иман дина ву и. Хьала, ялх ворхӀ шо хьалха дуьйна схьа, накъост ву и. Иштта кхуза вай меттигаш дукха хазъелла. Со ломара хьалавогӀуш воцург гуш ду цунна. Ткъа иштта соьца лома лууш, постоянно тӀаьххьара Къойзан Ӏам тӀе дахана тхо, цул хьалха Итум-Кхел, цул хьалха Аргунский ущелье чуьра хьаладовлуш дац тхо, суна схьахетарехь, хӀора кӀирнах доьлху тхо. Цхьацца болу нахана Нохчийчуьра гена моьтту, хала ду моьтту цига ваха. Валлахи, бакъ ма ду шуна. Легко вай машен тӀехь. Любой машен тӀехь дӀабаха некъаш бина вайн. Вай тахана мичча меттиг. Эха сахьт яц, ломахь уже дӀакхочу хьо. Тахана нах, эха сахьт боху, шина-кхаа сахьтана. Хьуьлла цхьана кхечу ца оьшу меттигаш дӀа лелаш хуьлу дом доцуш. Тахана кегийчу нахе алор дара суна. Ломахь лехийша шайн самукъа, ломахь ду шуна самукъа. Гераська Максим, Мухьаммад керла цӀе ю кхо ша дин тӀеоьцуш, шена хаьржина. Воккхаве, нохчийн кӀенташца шен гергарло хӀотталарехь. Шен Instagram-аккаунт агӀон тӀехь Нохчийчуьра дахар, бизнес аьлла, блог ю цуьнан лелош. Цу агӀон тӀера сурташ гойту, бакъдолуш вай мохк и безаш хилар. Тахана Аюбца Нохчийчу веана, кхузахь шен йохк-эцаран гӀуллакх даржо лаам болуш хьийза жима стаг. Мухаммад, как тебе в Чечне, нравится? Очень нравится. Я второй раз сюда приехал. Уезжать, если честно, отсюда не планирую. Хочу получить гражданство и остаться здесь. Особенно где понравилось больше всех? Понравилась природа, больше всего понравились люди, гостеприимство чеченское, отношение к гостям. В это я влюбился и, пожалуй, я здесь останусь навсегда. Ну, добро пожаловать тогда. Да, спасибо. Мохк а, Ӏалам а, латта дезар а берех жимачохь дуьйна дӀа уьш ду. Шайн дас-нанас чудуьллуш ду. Масаев Сайд-Хьусен а, цуьнан вежарий а дукха жимачохь къахьега Ӏамийна бу. Дешна хиларал совнах, юьртахь вехаш Ӏачун дохьнех долларг хаа деза аьлла хеташ бу уьш. ЗӀакардаьхний бежнаш, гомаш, юстош таргӀанаш, минот мукъа яц кегийчу нехан. Я майдан хӀоьттина дуьненан къамелаш деш латта царна хан кара а ца йо. Сил са хиллачхьана дуьйна хӀоранна а билгалдаьккхина ду дан дезарг, я дечех уьш къехкаш бац. Цомгуш хезаш хуур дарий хьуна, цамгар муха ду? Хьажа хуур дара, ма тугӀа. Самукъа долу хьуна? Я, иштта самукъа долу. Котам хӀума а мел ю хьан дукха? Чу луьйш. Гечу дика ду. Гомаш лело атта ду я бежнаш? Бежнаш лело атта ду. А говр ца хилар ма тамаш бу хьан? Да. Веш яц говр. Ца еза хьуна хетара. Ха луьйш кхаба. Цхьа чӀогӀа шовкъ йолуш хьуна хӀинца тӀаьххьара санна. Цхьа цхьаъ ву юкъахь декъаш ву говраш чӀогӀа езаш. Кхобуш лелош. Со я меттиг бац говр кхаба. Меттиг ца. Хилча кхобур ярий? Боккха го тесий оха, цхьацца гӀуллакхашна юкъе а бевлла кегий нах шуна бовзийта лаам болуш. Вайгахь даккхийде диса, иштта шайн гӀуллакх дан гӀерташ уьш карорна. Вай баккхийчара олура, дӀахӀоьттина ешна ворта тоелла, юхахӀоьттина яьккхина маӀа тӀе ца яьлла, хӀума дан гӀерташ хила везаш ву олий. Вижина Ӏуьллушшехь хуьлуш дац цхьанна а. Да а, нана а, доьзал а кхобуш, кханенан аьттонаш а, халонаш а ловш, хьаланехиш а йоьхуш лелла хилла дай, иштта церан лорах боьлхуш дов доьзалш а. Атта дезаро, хӀума дан ца лааро сингаттам шена беана а ца Ӏаш, шен го а кхуьссу балане. Вайна-м хӀинца тӀом бац, мацалла яц, я хуьлуш гӀело а. Ша йолу агӀо кегийрхо ша талларе сатуьйсуш лаьтташ ю. Дала мукъалахь и хууш, вай кегийнаш Ӏилманца а, хааршца а лакхийначу яхах шовкъе хир бу аьлла, дог тешна ду-кх вай. Дала царна цу тӀехь аьтто бойла.